Dzisiaj bandzę nisiowi muzyce, ale chterną wort poznac, bo i teksty to je poezjo, je w tym wiele ezoteryci i alchemię. Rocia baro serdeczna. A dziś poznamy rzeczy i utwórstwo Karna Wietew. I co ciekawi, cały Karno Wietew jedzi se w studiu Kasiebę i Świat. Michał Adam Dereszkiewicz. Witamy bardzo serdecznie. Witaja. I to je tak poprawdze cały Karno Wietew, bo je to jednopersonowy Karno z muzyką, chterny bandzem, a mogła peżynka tu posłuchać, a ja też rocia, żeby słuchać na mediach społecznowych tam, gdzie to je przystępne, a też kupiwać platka w Wietwie, jedna platka na terę. Na początku wiem, że tego pytania bardzo często nie lubią artyscy i to pewno też jak zaklasyfikować twoja muzyka. Co do regle, najprościej jest to muzyka metalowa. Co do bardziej detalicznej, jest to nagłes jakiś urt dum metale. Co do regle, jak to tak poprawdze, jaci płetga tank, tego dum metale, to jest kontrowersjowy zacha. Personalno pisałem se, że graja black and doom metal. W encyklopedię metalu to Quelwik mnie tam wpisał. Dziękuję, po pierwsze. A po drugie, Płedradzi wpisał mnie błędy, że to jest eksperymentalny doom metal. Myślę, że jest to adekwatny, ale jeśli by to tak pozwól, to wiele nie. Ale z tą klasyfikacją to wieno takie. To przechody a posteriori, to ktoś się zastanowi prawie, jaci to tam kryteria gatanku, jaci tam płet gatanci i tak dalej, jako je tema. Ale to nie jest twoja sprawa. Ja mam muzykę do napisania, a nie gatanci do klasyfikowania. Muzyka do napisania, tyś teksty, które są twoje autorści. Te rozpatrywość teksty muzyczny w kategorię taci jak poezjo, że to jest dokos literacki? Przede wszystkim. Dla mnie po prywdze nie ma zablewi apartnosce między prawie tym, jak piszę często poezję, a jak piszę prawie moje teksty. One wpływają na ten sam urt, co le malo, kiedy co napiszę, to nawet nie wiem, się to banda tego breaklevel do Wietwie, cie czasem piszę prosto, mam napisany dokaz, to faleję tam teksty, no to co napiszę, bo mam coś do powiedzenia, mam jakąś słudbę. Czasem prosto biorę co są napisane, tak ile razy błody i balo. Tak ty nie rozinaczę, prosto nie robię tego. Nie jest to dla mnie brakowne, to dla mnie teksty i wiersze to jest to samo. Tak, ta muzyka, gdzie może pomóc też nie jest poezja. Tu je wiedzieć, że poezja to jest coś, czym ledze na co dzień nie dzieją, co wiadomo, co dzieje w takim głębokim kryzysu, że tak poprawdze poecję, to piszą sami dla se, ale jeśli rozszerzymy to do muzyki, to wtedy okazało się, że ta poezja może dziejac na ledzi. No to przykład z często innego sortu muzyki to Sanach, terna tyś, godo so, że tej teksty mają znanci poezję, do tego na tyś poetów polskich prezentuje w prawie muzycznych aranżacjach. No nie wiem, czy tebe chcą z nią może na stadionie wystąpić w duecie, ale to je jakiś sort też docerani z takim głębszym przekazem. Co do duetu, rzeknę tak. Może w końcu zaczęliby na tych stadionach gadać tam po lecku, a nie leno się ten meczka się psije. Tak ty, jakby to rzec. Nie wiem, zaproponuj tam je kwota, pomysła. Okej. Przejdźmy teraz do dokazu cerkwiście, bo możemy jego nie bluz posłuchać, ale też bezdrzec teledysk i zaraz sobie o tym pogodu, ale teraz wyimk tego dokazu. Cywilizacja
Karno Wietew, dzisiaj cały to Karno w studiu Kasiebę i Świat, Michał Adam Dereszkiewicz. No i cerkwiście to jeden z takich ważniejszych dla Ciebie dokazów. Ja, to wadę w że z pierwszej placi je moje uledony, tak poprawdza. Łecim? Chile rzeczach narys, tak. No taki najprostszy zort to perżna je uledony w teledisku. Je perżna masla, że każdy człowiek, co cieda kwelwik poprawdza chłedzy po lasu, bo sobie sum, no to wszystko je fajnie. Człowiek co idzie, roda, bomę, nie wiem, wszystko co inne tam dzieje w lasu. No i tak idzie i niga robi so sztel i taci pocieci, że to lepiej je karować stuntka. I prawie tacich w myłach. Perżna chcę to oddać, w teledisku perżna masla, że się udało. Ja także nie jem z jego buźny, bo jem baro z niego buźny i baro ryt pozdrowił Kacpra Kamińściłę, który w nim wystąpił, moim. Pozdrowiamy. W każdym razie, a dredzi ryt tu bardziej w lirycznym, prawie na lirycznym niewiznie, to je bardzo myślę, co jest dla mnie bardzo piękną masla. Tradycją to wydaje mi się, że to nie jest leno w katolicyzmie, ale w katolicyzmie no prosto znajany lepiej ze wszystkich tam rytów chrześcijaństwa. To taką ledową adaptację tej religii. Prawie łetaci wysłojeni te świeciły, albo tłumaczeni z świata przez bardzo niekanoniczny wzór, tak jak wyleduny premier wszystkich studentów kasiepsi etnofilologię. O tym, jak powstale grzeby. Kiedy później ze świętym Piotrem po świece chłedzele, była wielka bida, no i tak dalej, jak to dostale ten chleb, to chleba dostale, no i wszystko tam inne. I prawie perżna o tych adaptacjach jest, o tym wspomniany, jak to ten błyr, świętą Maryja Webrasty transformuje ją w parce, prawie ten błyr tiła. No jest dostali lasnym terenie masla. Jak ty masla, że symbolika jest dość prosta do zrozumienia. No i tu jest wiele takich odwołaniów, co no prawie rozmieni z jednej strony katolicyzm, ale na taci mytel jakiś ledowy mitologię, tak by można to może stwierdzić, ale w tym świecie tu nie idzie blusła ta, nie wiem, kulturowa łetoczka wokół tego świata wierzeniów, ale myślę, że tam jest jakoś tako psychoanalityczno głębio, czy dobrze kombineja. Myślę, że jo. Poprawdza cię, no, chcecie dokazać te irtu, chcecie mity, legendy i tak dalej, co mają swoją funkcję w kulturze. Próbują coś wawinić, próbują coś opowiedzieć, prawie skądka jest coś. No prawie chcemy wrócić do tych grzebów. Prawie skądka są zale grzeby, a no z tego, że ciebie święty Piotr i Punieze schłedzali po ziemię, to była taka sytuacja i Punieze stwierdził te grzeby z tej chleba. No i prawie ją masla, że jakiś psychoanalityczny irt to może naleźć, bo je całe historia w psychoanalityce, analizowaniu prawie mitologii wcieleniacich. Jeśli idzie o Twoje teksty, to Tyś porasiwość taci tymę ezoteryczny, co jem zapowiedzą, a Tyś te z wielką chęcią opowiedzą jeść przed nagrywaniem na przykład od okazu apostata. Możesz nam wewidnic pewna ten szteczk? Szteczki. Ja to słowo coraz częściej brakuje, a je prosto dalej gadają utwór. Ale to co kto preferuje, język instatu na scendi i tak dalej. Apostata. Julian Apostata w Eglim pochodził z familii kajzera Konstantina, tego co prawie zaczął chrystianizacja ust rzymskiego kajzer Tuma. No i prawie Julian był słynnym kajzera rzymskim, jaki nie był chrześcijanem. On przez tyle lat udywał, ale będący kajzera no, nie był prosto. Bardzo próbował odwrócić tę historię, odwrócić chrystianizację. Na wiele irtów miał dość ciekawy łódbę, jak to zrobić. No i prawie inspirował ją z jednym z jego autorskich tekstów, które zielno zabyciony z weskłe persony, co tłumaczia z greci. Jak to i niestety tego nie mogę prawie tak zakredytować.
A widzę to, że prawie poznał to tam bardzo mocno w niejednym tamtego czasu, osobliwie tam orfickim irce maslanie, bardzo mocno powtórzył się motyw metempsychozy, jak to Grejce pozywale. A kolnaje często je brakowało słowo z lacezne reinkarnacji. No i prawie ten metempsychotyczny motyw jest bardzo ważny. Prawie tak jak Julian chciał na swój ojciec zawrócić prosto cija brzyjka, jaka dywno was brata, jak mówię, że to nie szło tego zrobić. Teraz my to wiemy, on tego mógł nie wiedzieć. To perspektywa, czy człowiek zryj nazyd, to nie brakuje bralów. Tak ty prawie to widzę, że to czasem mam wrażenie, że to kulnaj prosto są, osobliwie kulnaj, jak dziejumy z misie z nowym językiem, misie z nową kulturą, że a tak po prostu to za czym te nie robisz czego innego. Za czym, Michał, za czym te nie piszesz tych tekstów po polsku? Dok rozumiesz, a po anielsku, to by co lepiej przedalo na wesce. Nie przedalo by co lepiej na wesce, to po pierwsi mają swoje, a po dredzi, a za czym nie bym tego robić, tak? I prawie stąd ten metempsychotyczny rt z apostatą. Czyli też próbował coś zawrócić, bo może to pan ze wszystkie by ten swekoj za 100, za 200, za 400 lat. Nie wiem, nikt tego nie witery, ale tery nie widzę w tym jakąś łydba, widzę w tym plun, widzę w tym nudzeja i tery to robią. No i prawie ten kajzer w sztaczku jest wspomniany, że w cykswicy przez wieci z puerfirów bliza. No i prawie ta z puerfirów bliza, puerfire farwa i kam sparlanciony z rzymskim kajzrama. No i tam bliza co swicy przez wieci, a platka apostatą so zacina, a kończy so puerfirowym parmienia. No to prawie je wechwecuny, transformowany, prawie przejęty banese i je jakby katalizatora cicawnej banowi transformację, nalezenie swojego myle, swojego cweky i jakiś większy daje prawie, że mogę naśleć unicesji ten świat, ale stworzę go nazyd prosto. To tworzeni i odnowiani. To tworzeni i odnowiani, to benowi przemieniwani, to tak po prawdzie je to, co idzie w alchemię, jeśli ja rozumiemy tak, jak Matuju Godała pewna po jongłewsku, nie jak no prosto proces, próbę zamiany jednego metalu w dredzi, ale prawie transformacja. Jo. Taka benowa prawie transformacja decha. Tak jak nie mówię, masla życiłe z parmienia prawie, czyli moja czym spiwuny to jest szczodro powiedzieć, ale mam wykonany ładnie. To prawie idzie o taką transformację, co to przechodzi, że człowiek nańdze jakiś cwak masla. Nańdze uchwyci prawie ten puerfirowy parm, nańdze coś i zmieniwy coś. To zaczyna świecać w nim i on zaczyna iść jakąś stegną, mająca jakąś zdeja, jakąś słudba, jakiś plon prawie. Tak tym je w tym masla jakiś wąt prawie. Na swojej irtie tam wątkę szepści, choć nie to niskłe zajarstwie. Taci nieoczywistny wątek kasiepści, a my w kasiepścich mediach zachęcamy do wespierania tego, żeby taci ciekawie rozmowy mogły się odbywać, żeby mogli posłuchać głosu rozmaitych ludzi, do wespierania na Patronite barowaju zachęcamy, a też nade wszystko do subskrybowania naszego karnelu, do wani pajów w górę i do wani komentarów, a tymczasem jak my jesteśmy prawie przy tych wątkach przemianów, tego jakiegoś prawie dzejani, czy te ci ambicje, żeby ta twoja muzyka była jakimś takim katalizatora przemianów dla ludzi? No, myślę, że każdy człowiek, co twierdzi, czy to muzyka, czy maleje, czy pisze, myślę, że każdy człowiek chce, żeby ten końc był odbierany. I kiedy odbieramy końc, wchodzimy z nim w jaką interakcję, no to je wiedzieć, że on zmieniły nas na swój art, bo chcemy dać nam przemiar, że jesteśmy blokaniesią jakąś perspektywę, jaka przechydy do niej zbytna po prawdzie. Na ten przemiar prawie przeczytamy książkę i
Eroje i knižki prosto to je dla nas često objektalne, jak oni są, ale my jesteśmy błękadniejsi, to bo momentu do zruny, przecietuny prawie jak oni są, zejają. I my jesteśmy też umocnieni w tym, że to jest często objektalne dla nas. Albo prawie, że bardzo mocno się identyfikujemy z jakimś eroja, z jakąś postawą i tak dalej. Jak tym myślę, że no bardzo byłoby to wśród moich rodziców, że by chcę sprawie się zuni zainspirował tym całym wietwem. Cime tu go dumałe prawie tekstach, tym narzesiwaniem do historii, tego du tyś tym, że tu tak nie łecie widno, to je jakiś narzesieni, czy jakiś pokazani kasiepści reśno, czy tych zortów rzeciów, ale narzesienia do kasiepści kultury są, na przemiar związany z kanią. To tyś mit, jakby nie wzerac. Ja, je to mit i ja, to był błędej dradzi singiel. Z błędej ciekawszą łapklutku, dziękuję Wala. Chcemy pozdrowić Aleksandra Marta Kreft, moim. Łetka zjemy ten pozdrówk. Wiele pozdrowieniów w bandze w tym szteczku. Ale no tak to jest, myślę, że to wersja bezwzęczny dla ludzi, co pomagają prosto kuledardzi, bo nawet kiedy się robi to solo, tak po prostu nikt nie jest strowa. Do tego zarety się prawie przejdziemy. Jo, chcemy wrócić do tych kaniów. Je to narzeszeni do tego mity, ale bardzo też prawie nieoczywidny. To prawie jak jesteśmy gadale o tym, że tak gadale jesteśmy tiła o tej kanie, o tym symbole, o rolę jaką to odgrywa w spoleznie, to o ścieni, że ta kania to nie tak, że dosłowno ona nam coś zabra, że ma wypity całą wodę. To nie jest dosłowny, ale to jest po to, co by moje są mogle cieściec. No i prawie tyś, nie będę może gadał tiłe, co by wam iwrów nie robi, sprawie na Arnoldu, ale mogę to rzec, że napisałem ten tekst bardzo krótko welacjów i pamiętają osobliwie, jak te wszystkie plakaty nie będę wymienił eksternych osobliwie ugrupowaniów, ale często zasmiecone moje łekweli i to nie jest tak, że co z bejdeja, ale muszę rzeknąć, że juba nie lkul. Okej, no to już wiemy, kim jest ta kania w rozmienim, czy te kanie w rozmienim tacim, jak to jest w twoich tekstach. Tak jak te rzek, te nie jest samotnym łestrowaniem, tego, że te dzejoś solo. Łetym ja ci ledzę, gdzie pojawile są w kół projektu wietew rzecieme, ale zacznijmy od ciebie. Czym są różni taka robota muzyczno solo, łet dzejani w karnie? Przede wszystkim tym, że jedurny człowiek, za czym musi iść na kompromis, to jest mnie. To jest mnie, no i ja wiedzę, że muszę też upasowywać się sama z moimi zamiarami, bo ja wiedzę, że to człowiek w siatkę by chciał i tak dalej. Więc muszę rzec, że błędy najważniejsze, co jak no Queensleriem są nauczył, to jest często odrzucenie perfekcjonizmu. To jest wszystkim, co chcą, co le bunt dzieja, stwierdzić, co by idea prosto prosia odrzuca perfekcjonizmu. Zrobiony, twardych, jest milion razy lepszy jak perfekt. Nie macie już takiego jak perfekt, to idzie nawet, co by nie było perfekt. Bo te wszystkie lepsze detale, osobliwie w dobie, czy może poprosić robota o wygenerowani. Ale to nie ma w tym człowiectwa. A prawie o człowiectwo idzie, prawie o te interakcje z inną dasią przez medium jakiegoś wytwórstwa. Tak ty, jak to sobie inaczej? Myślę, że no, spójrzowy inaczej na to jem rzeknę, ale dla mnie grałem w Chile karnach przez moje życie. Muzyką w Łeglim to jest zajmuje ludzi, jakich chcę rzec wiele lat. I tak mieszkałem, że jem stałi. A nawet katrzedzesce, jeśli nie mam, choć krótko. To grałem w wiele karnych, ale przede wszystkim prawie o ten po prostu artystyczny kompromis. To jedyny człowiek, jaki musi sobie po prostu to widzieć, co by to waszło, to musi być je. To jest dla mnie bardzo odświeżające,
Więc z drugiej strony to też to zdarzenie perspektywów jest bardzo fajne, bardzo miejscowicy z tego wychodzą po pródze bardzo dobre zachy, bo to prawie jest ta interakcja między dasiami, między perspektywami, między inspiracjami prosto, bo to nigdy nie będą prosto dwaj tacy sami ledzy. Nawet jak to wiele kartów zagrają, chcemy dać przemiar dwóch braci, no nie wiem, Dire Straits, The Police, to nawet jeżeli są bardzo krótko familią, to nie będą do tym samym To nie są człowieka. klony. Jo. Okej, no dobrze, a teraz przejdźmy do tego szerszego karna w kół wietwie, to znaczy ja ci lezy są zaangażowani w to, żeby karno było widzieć, żeby było ciec, żeby to wszystko mogło docierać do lezy. To przede wszystkim w pierwszym rejdzie musiała wymienić mojego drecha Mateusza Górskiego. Ja ci mnie pomogę prawie z masteringa. Mastering jest jego zachum, pomogę mnie czasami, gdybym mnie opinie co do miksów, bo to nie dostali krótko te sieci. To je, co mało robi to jeden człowiek, czasami robią to dwa ledzy. Kole nas i miksa ja opinieje i jak uzna, że to jest ok, to jest do przejancy, no to zajmę się masteringę, to tak przede wszystkim. Łekrum tego prawie wspomniany i pozdrowiony Ksandra Kreft mnie zrobiła jedną łopkletkę. Mam nadzieję, że wrócimy do tej współroboty, bo jem baro ryc z tego efektu. No a też jest wiele ludzi, co po prostu mnie wspierają no, tak po dresie. Ja też Kasper Kamiński też był pozdrowiony, ja ci wystąpił. Ja ci go widzę, ale zresztą w teledysku. Prawie. Ja, ten, co są na mancil po prostu, jak jest biegale po tym lasu. I Piotr Kwidzyński, ja ci ten teledysk wespół reżyserowy, na kranci, zmontowy, wszystko tam, co je widzę, to jest jego robota. I mój wielki drech Adam Welcelowy z Szulek, moim, który nas prosto, to jest piękno napisane w nadpisach po teledysku, że to logistycznie wspierce. Poprawdze miał autola i nas zawiózł siądze. I pomagał nam, no trzymał nam rykzaci przez jakiś czas i tam inne rekwizyta, co były brakowane. Ale też bardzo mocno mnie wspieraje, tak jak to człowiek, to jest mój cole malo pierwszy odbiorca. I też bardzo wiele innych ludzi prawie, ja ci bardzo dreśnie tej łudbie. Ja ci wpadłem na to całe łudba z tym kasiepskim metalem, lezą o tym wspomniał, że co z takiego robię i oni powiedzieli, wiesz co, fajnie, nigdy nie czuł o tym stacim. I samo to. No i ja wiedzę, moja familia, jak toleruję to, że taką łudba na sobie takim hobby. Okej, tego do tym, że prawie ten tworzący solo artysta musi iść na kompromisy leno ze samym sobą, z nikim innym. A co z kompromisa z publicznością? Jakoś trzeba dopasować stwierdzać, co publika tak prosto gadające kupi, a czego nie kupi? Czy też możesz stara dopasować swoje utwórstwo do tego, ja ci mogę bez reakcji ledzi? Nie mam starego nic takiego. Myślę, że rzeknę tak, generalnie w muzyce przynajmniej, choć myślę, że są po swoim zajaniem wsieleniacim wyjść, że przyjdzie taki moment, że ciebie chcesz sobie to, co kręcilo tak bardziej kłężyl, to ty się starna te we siły biznesowe starna. To tam je wiedzieć, no są jest coś, co bandy, co kręcec lepiej, albo gordziej. I to jest pytanie na wiele tego slechać, a wiele temu nie slechać. No, w moim przetrywku tak po prawdzie nie mam jakoś osobliwie komercjowych ambicji w tym. Robię to dla siebie, robię to dlatego, że aluzję do wspomnianej tak przed programem czasa by kwestiłe, prosto by zaczął regularnie filtrować pomyśle, jakby nie pisał, czy to tekstów, czy to muzyki, prosto nie rozumieją się inaczej, tak ty prosto robię to, dlatego że to robię. I myślę, że ludzie to kupują za ta autentycznota. Bo nie mam stare nikomu zaimponować, siłę, jak może sami głosę czasa, ale w ogóle nie mam stare imponować innym ludziom. Prosto ja mam robotę do zrobienia, wziąć im
i mun stara robi się jak najlepiej. To tylko co też wiecie. I to, co nazywa Wellnota. Myślę, że jo. To jest coś, czego pewno wiele ledzy chterny też so zaimają utwórstwa zazdroscy, no bo są ledze chterny są gdzieś no, równak podduny tym rynkowym wortnoscom i dla nich to może być drandzi. No ja tak nie mam. Ja też rozmijać imię taką Wellnota utwórstwa i stądka też no, wiem jak to jest woźny, także baro socesia, że to tak wezdrzy i z tą muzyką warto zapłeznać. Mamy teraz do dyspozycji jedna twoja platka, jak gdzie może ja dostać, no i ciebie płesobny. Platka moja jest dostępna przede wszystkim do odsłuchania za darmoka, a gratis to jest uczciwy priz na YouTubie i też może ją odsłuchać w stawności na Bandcampie i nawet może zapłacać. Teraz mam leno, jak to się mówi, digitalny kłepie dostępny, ale przyjdzie czas, będą przez fizyczny kłepie. W środku może, ale w środku to kosztuje i w tym przetrywku to kosztuje dać ci. A ciebie dostępny. To mogę rzec, że mam robotę tak kompozytorską, jakby utworską, praktycznie mam skończony nad drugą platką. Jeśli muszę jej nadać tytuł, muszę pomyśleć nad webklatką, ci ma organizację, ma zachama, ile je utworów, ja ci muszę perć na dokończyć, ale to bardziej są szlify jakby robieni cięłez, bo tak jak jem projekt nie to skończony, tak ci mam nadzieję, ja się będę na jesieni. Czekamy z niecierpliwością, wracające do przepraszam, wracające do twojego utwórstwa, tu jest nimume weklarowany poezwę Wietew, skąd kałe nas wza. To kozielnie to nie mam widzi historię. Prosto widzę mnie to słowo. Okej. No, je tak, że jeśli w cerkwiściu widzimy las i ciejemy tym prawie idzeniem do lasu, jeśli Wietew pojawia się w poezwie, to gdzieś tam doszukiwamy sobie jakichś symbolów, a tymczasem prosto to jest zwyczajne słowo. Ale to, że to jest zwykłe słowo i nie ma tyle ani żadnej idei, nie znaczy, że nie może tego interpretować, będę wsiadciły, co jest napisane. Tytuł czasa jest slidem, co się pisze i jest też klecie do interpretacji. Tak ty, jeżeli ktoś ma jakąś łudbę, co prawie poezwa Wietew może oznaczać, może to napisać w komentarzu pod tym filmem. Oj, bardzo chętno przejmiemy waszą łudbę. Jeśli idzie ta nowa platka jako powstawocie i tymi zna i forma, gdzie zbandze ewoluowała w jakimś kierunku, czy jesteś wierny temu, co ciejemy w tym, co już powstało? Ja na swój ert je druga platka je bardziej na, nie wiem czy bardziej, ale je na inny ert personalny, które tam są tylko, no, pierwsza platka też to techniczno tylko bardzo medycznych historiów, to psychicznego zdrowia, ale druga są tylko czysto fizycznego zdrowia i moich doświadczeniów. Tak ty na jeden ert je na jeden ert apart. Ja też na apartny tyłe, ale myślę, że ty się bardziej bytem te wsiadciły. Tam na przemiar jest bardzo mocno polityczny wątek. Okej. Tego co wsiadci go doznamy na jesień, a tymczasem jest pytanie, no bo te grajesz są, możemy odsłuchać sobie w internecie, ale no, dla muzykantów, a te osoblewie godość, że kol sobie to mobec to zderzeni, płytkani są przez rzadko artystę z odbiorcą, no to fajnie by było uciec gdzieś ta muzyka na ziewłę. Czy to jest możliwe w jednoosobowym składzie i jak są jakieś perspektywy na to, żeby Wietew mogła gdzieś zagrać na ziewłę? Nie to możliwe. Wszystko jest możliwe, to leno parasola nie może temknąć wiżdze. Wszystko jest możliwe. Leno i po prawdzie nie widzę. Myślę, że to by nie było autystyczny? Autentyczny. Autentyczny, czyli by po prawdzie zorganizował ten występ często solowy. Myślę, że to by też nie brzmiało tak, jakby miało. To po prostu chłop wychodzi z gitarą i mikrofona i coś krzeci do tego mikrofona do płet klady. To
to nie je to, na co leze masla chce by przyjść. Tak ty masla, że ja mam tiłe bardzo zrobiony, prosto koźel miałem bardzo wiele z ciasto innych starnych dzieciłe na głowie i nie mógłem tego dofilować, ale łopasejta to zostanie się stać co my. Tu to znaczy w praktyce oznacza to, że tebe musiał zebrać jakiś karnoledzy i jak tu te są na to zapatrywać, bo tego było tym, jakie są plusy tego dzejani solo i te poszerzenie tego składu byłoby dla ciebie jakimś ograniczeniem? No to za na jaci ert, tak jak miałem w łebcia z negocjacji w sieleniacich, to je to wszystko dogadane, co był tak zwany live band. Tak ty dalej robię wszystko, co robię solowe, ale na koncerty mu dogadane ledzi. Jeżeli je wiedzę, co by są zgralą, to by dopuścili ich prosto do glosa, które to bala na uczciewi też, jak jeżdżą ze mną chcemy być szczery, po województwie i grają ze mną koncerty i co z grumę nowigłe, to je wiedzą, że ich głos musi być na równej niewiznie, a przynajmniej na uczciewi niewizny do tego, co je wlożony. Ale tak na tery to nie planuję robić z wietwie karna, ale planuję jeszcze stać z solowym projektem. Przynajmniej tak długo, jak mam łódbę na dalszej platcie. Okej. No i życzę sobie, żeby tych łódbów było jak nowicji, a teraz przejdźmy do sprawów może bardziej łeglowych, tykających się o kulturę, bo ciężko je gdzieś tam uniknąć tego wchodani też w pytanie, że jeźle tworzyć po kasiepsku, to jak to gdzieś tam ustawić na tej korce rozmaitych kasiepskich inicjatywów. Ja dziś czas nazad był tu Alex Cioskach, teren mo nu metalowy projekt i on stwierdził, że w kasiepści kulturze jest za wiele takich wesołych, radosnych rzeczów, a za mało prawie godani na przykład o psychicznych problemach, o innych rozmaitych welyrach, które nas spotykają. Te co zgodzasz z tym twierdzeniem? Jem prawie procymny opinie. Jem zdanie, że w Łeglim to tak jak jest ma gedale parz z tym za wiele. Cie w mniejszyznowej kulturze jest ciegłe bądź za wiele, tak to pierwsi. A płodredzi i jem dba, że ziele je ciegłe za wiele, to w moim doświadczeniem to bundzę taką narrację prawie i rozumiem skąd kała na wychody, rozumiem i funkcja i umiwre. Ale w jednym momencie to prosto idzie mnie sobie w literaturze, prosto taki łebrys, że ty zysty biedny kasiepci. Biedny wies, biedny bida, prosto nawet jak kłeci są zmiarty, to mesiów nie ma, nic ktiłe nie ma, są smanki bez nydzeja prosto. I ta cigłe samontanie czasama jest za wiele. Mamy wiele tych szpuertów i to jest absolutnie masla fajn. Ale nie myślisz, że te szpuerty mogą na przykład pokazywać kasiepską kulturę, jak co stać go niepływoźny, co można traktować jak taką ciekawinkę, że oni są tak śmieszno wypowiadają, ale nic woźny go nie mają do rzekniancy. Ja myślę, że na wszystko je mrem poprawdze w tej kulturze. Tak dla mnie to jest bardziej kwestii balansu, jeżeli co. Muszę się zgodzić, że to poprawdze by się slachało, co by więcej gada sprawie w tej kulturze na takich psychologicznych często zachach. Są na to utwórcy, co się tym zajmują i jest to bardzo dobrze. Mogłoby tego być na więcej, ale jem praktyka. Nie jem od tych ludzi, co przychodają i mówią, że to musi być zrobione. Nie. Uznałem swojego czasu, że kasiepsce feleje rock'n'rolla, tak ty wzuniem gitara i graje rock'n'rolla. Tak ty myśla, że żeleje co mogę wyrazić, czego myśla, że feleje, to będzie na jednej platce. Okej. Pardon? Tu widzimy, że prawie twój post rzadkie taci, że w kulturze nie ma niczego za wiele, że prosto jeśli ktoś coś dzieje, to niech to robi, a nie teoretyzuje na temat tego, co by miało być zrobione. Bo to jedno prosto są, jak to było w jednym dokazie, jak jest najtwisza. It's hard to light a candle, easy to curse the dark instead.
Drangłe je zasvícić świeczka, ale prosto są na rzeku, że je ciemno. Jo, to myślę, że to jest bardzo dobre podrechowanie tego wątku. Jeśli gadające projekcie wietew i o twoim utwórstwie, a ju tak odnoszące to się żyje do kasiepści kultury, no i wiedzieć, że w naszej muzyce był taki złoty ciąg, ale taki bardziej pop kulturę, teren, gdzie tam był rozkręcony przez na przykład kasiepścigłe Idola w Radiu Kasiebę, zresztą w tej stacji też wiele muzyci są pojawią, jak też w Radiu Gduńsk, które w Norda FM, rozmaitych kasiepścich szteczków. No twoja muzyka nie jest tym formata muzycznym. Myślę, że ciężko sobie wyobrazić, żeby wietew miała tak webrzmieć w pasmie Radia Kasiebę, ale czy dzisiaj, tak jak widzimy, że na przykład tworzy choćby wspomniany Alex Cioska i też tworzy taką muzykę dość niszową, czy funkcjonuje to jak na jakieś strzodowiście muzykantów, czy równak kiedyś je tak baro solo, że coś tam wieta, że ktoś inny co stworzy, ale jakoś nie ma ta ze sobą łączbę? Personalno nie mamy łączbę ze sobą, ja Alex, ale nie jest to tak, że ja mam tyle namkli na jaką was robotę. I myślę po prawdzie, że jakby sobie jeszcze jedno, tak ci chcemy to rzeknąć, tam cańszkłe rokowy karną kasiepści znalazło, to absolutnie możemy pomyśleć o jakimś partyzanckim festiwale. Ja bardzo open na to. Tak ty myślę, że to stegny tak są, czy to jest będą tikasy. To jest, myślę, nieuniknione na swój erc. Nie może grajemy bardzo inną muzykę. To co oni grają je bardzo apart od tego, co i robią, ale to idzie, prawie to idzie, co by było, jakby to rzec, no. A dla ciebie by miało niebec. No dokładnie. Jo, ale taki festiwal to jest bardzo dobra udba, bo widzimy, że coś tam zaczyna sodzoce w tym, no nie zorce muzyki, bo tak jak tego to są często insi zorte muzyki, ale już są fakt, że to jest niszowy rock, że to nie jest coś radiolubnego, to już pokazywał, że to się fajnie rozwija, ale myślisz, że to by miało w zancy taki, żeby prześle ledze? Nie widzę dla siebie. Myślę, że publika może naleźć po prostu na wsiadkę. Jem jedno zdawiony. Nie robię tego jakoś sposoblewie często, ale czasem wyjdę po prostu zadrzeć te statystyki na YouTubie, bo to jest fajnie czytać jak numery tam wazdrą. I jem jedno zdawiony, że mimo wszystko ledze albo wracają do tego, albo czasem i wicy, jak było. Jak sobie myślę, po pierwsze, kto jest i skąd kawa przeszle, skąd kawa wita, kto je jem. A po dredzi bardzo ryzykujem, że ci wszyscy cele ze sobą. Tak ty masla, że jak najbardziej na to publika by się znalazła. A ty nawetka prosto wiele ludzi mogłoby przyjąć prosto tak z ciekawości, że okej, cawny łydba jest taka, że jest to metalowy, tak dla przykładu, metalowy festiwal, ale w sieci karna są kasiepście, sparlanczyny z kasiebizną, śpiewają po kasiepsku i tak dalej, tak prosto z ciekawości, bo wiele je takich festiwalów prosto. To jak je, może ktoś by przeszedł, a jakby muzyka sobie widza, to do nieznające młodgościłe może slechać i ledać młodgoście karna. I to jest moc muzyki, na przykład stand-up tego nie łeddo, bo tam musi rozmieć język. Mnodzy ja, że to pytanie co nie obraziło, bo ono było prowokacyjne, bardziej nie teli, to było pytanie z mojej strony, co taci płezdrzatk niekternych ledzy, z którym ja spotykam, że jak coś robisz kasiepścigłe, to rób tak, żeby jak nowicy ledzy było w sztandze to zledać, przenomni, to musi być letci, przyjemny, taci z tym niścim proga węscy, ale myślę, że dzisiaj to by tak nie miało wesdrzec. Osobliwie, że z niścim proga węscy. No, fajnie, to w siatce by chcele, ale tak po prostu to nie tak zaje w kulturze. To nawetka wracające do literatury są kniści, ja ciety są prosty, a tacie jak ciety są drąży. I to nie jest lachy, to prosto tak dzieje. I to samo masla jest z muzyką. Jest muzyka, jaka pasuje w sieci, jest dla mnie podejrzany. Co tam jest zewniłe. Rozumiem, jak większość ludzi, co śledzi, okej, no,
невідно розуміє, для чого. Так, на ten kontrowersyjny przemysł był tak z Beatlesami. Rozumiem, dla czego to ledają, ale nie bardzo tak po prawdzie. Jakoś, To tu są możemy piątka, przebić je tyśnie. w końcu, jeden człowiek zdradzi. Jo. A za to Wietew z wielką Hancą Słechum i Waju tyś do tego baro serdeczno rociat zise naszym głesce je Michał Adam Dereszkiewicz z tego karna, czy z tego projektu Wietew jednopersonowy głę Wiolgodzanka. Dziękuję. A Waju rocia do subskrybowania naszego karnylu, do wespierania i do wani światu, do wiedzy, że Kasiepści Media rozwijają so tyś na YouTube. Do uzdrzeni, do ucieci. Adam Hebel. Bóg zapłać webzyrnikom wspierającym na serwisu Patronite. Wapłe mogota rozwijać Kasiepści Media.